Bismillahir Rohmanir Rohim. Mi onorár sámne ehón boyan goríyadde aiccóm 82 nombor mula. Onorá só, yar agottún ki hoiyé, tarfore hoódde, وحاجه قومه. Zettót mazé Ibrahime ítarar adiyan hínoré, í but fusa, í moloi fusa, í iya fusa hín beggúnore bad diyadde, zettót mazé ek Allar hotá mainné, yiánor mazé koume aiyédde híballoi ki gorér? Zogora gorér. قال أتحاجوني في الله. Tuáñra Allar mutaallik mor loge zogora goródde, mi Allar hotá manón de, yiánor mazé tuáñra hoijja goródde. وقد هداني. Ki goijjé? More Allaye hedayet goijjé re. ولا أخاف ما تشركون به. Tuáñra zin manóra buzurgor hotá, buzurg ókkol manó, mi inore no doram. Mi no doraim mui. إلا أن يشاء ربي شيئا. Mogor Rob, mor Robe zodi se kono cisore saádde óito óile alok hotá yián. وسع ربي كل شيء علما. Mor Robe hár cisore elóm loi ehata gorí félle. أفلا تتذكرون. Tuáñra nosiyot kiyólla kobul no gorór? وكيف أخاف ما أشركتم. Mi keéngorí doraim tuáñra zin córik goró inore? ولا تخافون أنكم أشركتم بالله. Tuáñra no dorór Allar sáte córik goitté, ما لم ينزل به عليكم سلطانا, ziyánor mutaallik Allaye tuáñrar fore hono dolil lamai no de. فأي الفريقين أحق بالأمن إن كنتم تعلمون. Tóile Allaye uggúa óilde Ibrahim zibáye tamam adiyanore bad di félle. Ar hórukkune dine Allar loi córik goré, dui forikor bútottún honnúa forik amol loi beci mustahek de, zodi se tuáñra zanódde óito óile. Allaye juab der, الذين آمنوا. الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون. Zitara iman ainné, imanore zulum loi ki no goré? Milawot no goré. Itara óilde amonor mustahek de, itara amon wala óibo de. Bála gorí fúni loiyó. Aijja tamam duniyar mazé amon hótom ói giyói. Wajá ki? Cirik. Zitara Allar sáte córik goríbo, córik goijjé né, hálas, amon hótom ói zibói. Zitara iman ainné, iman anibáre, itara imanore zulum loi. Zulum mane abba dakotti cirik an. Hórukkune yián loi beci onoráre ki goríbo? Dúka dibo. Zettó ayat ibá hoóre sáhabar dormiyanor mazé hoóre foijjé. Sáhaba ókkole hoódde, añára kunnúa así, añára zulum no gorí de. Yíattár mazé Allar nobir tofsir sára Kuran tofsir ói no faribó, héen gorí de dolil eriya. Añára ke onorá só, ayat ibá hon ayator baade aiyér de. Í ayat ibá abar dakotti cirikor hotá yián. Añárattún oinno mikká dahái no forer. Allar nobi bile hoói dile, Lukumane inor fuare, لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم. Híyan diyadde ayat ibá no hoóito bili tuáñra keéngorí tofsir buzít faittá? Ó báiyain ókkol, onorá Kuran foró. Kuranore buzíbolla cesta goró. Kuranore nizor zagar mazé táiyedde buzíbolla cesta goró. Onorá somosto kissú buzít faribá. Zodi se tuáñra dei din ibáre milawot goríyedde, onorá só ki goijjé. Manúic eddúr Kuran, Kuran edde ho bosór, kiyótte 80 bosór, kiyó moribotte ói giyói, kiyór asé 50 bosór, 60 bosór, 20 bosór ói giyére, modrasar mazé fonná foijjé, Kuranor honó malumat nái. Hítattí diyadde fusár logói, hádis tac tac fora cúru. Uggúa Kuran ayat uore aní no faré. Kiyá, tui tuáñr fore Allar torfóttu aiccé de ibá Allar kitab noó néki? Ibá hoiya, tui Allaré manódde hoiya. Subhanallah. Allar nobiye ham iín goijjé de. Te ki hoór? الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن. Itarálla amon óibo de. Itará óilde hedayet faiya, hedayet faiya manúic. Só, hon hon zagar mazé í cirik, cirik ibá bicí dhoóñr jinis. Cirik ibáye tuáñr zomi ki gorí félaibo? Tuáñr ebadot beggúnore hótom gorí félaibo. Tuñí zettó mucrik bonibá, tuáñr ekkána amol kabile kobul noóibo. Tuáñlla buli jonnot haram. Í cirik yíane tuáñre illan gorí hótom goríbore, ziyánor zoriya Tuñí zerókkun ebadot goríba gorógoi, tuáñr in amol in uore mikká no zaibo, bilkúl no zaibo. Allaye ek zagar maze ki hoór só, círikor mutaallik. لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم. Í kafer, ziíne í hotá hoóiye yían kafer, kafer ókkole hoóiye re. Allah óilde híba Masih ibne Maryam, zitara hotá hoóiye, ítara kafer. وقال المسيح, Masih Isa ibne Maryame ki hoóiye re? يا بني إسرائيل, ó Bani Israil, اعبدوا الله ربي وربكم, tuáñra Allar ebadot goró, zibá mor Rob, tuáñrar Rob, إنه من يشرك بالله, ze honikka Allar sáte córik goríbo, فقد حرم الله عليه الجنة. Fúni loiyó bála gorí. Tarár fore jonnot haram, ومأواه النار, ítalla thíkana ki? Óin, óin. وما للظالمين من أنصار, zalem ókkolla honó modotgar tákito no. Báiyain ókkol, Masíye Isa ibne Maryame dawot digiyóre Allar ebadot goríbolla. Ítara yadde Masí Ítara yadde koumore ki gorér? Masíh ibne Maryamor ebadot. Masíh ibne Maryame zeén íbar namor maze din ókkol bane, dilla Ibrahime hoiyé, وتخلقون إفكا, banawoti din ókkol bane, Isar namor maze kitab ókkol banaiye, Isar namor maze dórmo ókkol banai féille, íbare Allah maniye de, tará ki goré? Cúdu ebadot goré. Allaye hoódde hí, ze hóre Allar sáte córik goríbo, Allah ítar fore jonnot háram gorí dibo, ítar thíkana jahannam, zalem ókkolor honó modotgar tákito no. So, híba rosúl híba, híba honó ki no? Híba honó, ما المسيح ابن مريم إلا رسول قد خلت من قبله الرسل وأمه صديقة كانا يأكلان الطعام. Masíh ibne Maryam zibá asé, híba óilde uggwá rosúl. Yar agottí beci rosúl ókkol guzori giyói. Íba yó guzori giyói, íba yó mori giyói íba. Allaye íbare kiyamotor din sual goríbo mustakil. إني متوفيك, híba halas, híba mori giyói híba. Íbare Allaye tuli félaiye, mari félaiyé híbare. Nafsa lafzo híba, فلما توفيتني, íba Suratul Maidar maze, كنت أنت الرقيب عليهم. Í wafat lafzo híba estemal goríbo, mane zettót wafat dibil tui, ar ekbar aibó hoódde yián misá hotá, Kuranor maze honó zagat nai. Ehón Allaye ziyán attíkka aibó, yiánore manúic ókkole ki dure gorí félaiyé. Isa lamibo, Mahdi lamibo, ki hí, í Dajjal aibó, beggún misá hotá hín. Kuranor maze nai hín jinis. Onora tuaisón, añáre gail no diyó, meherbani gorí. Híyanor zoriya manúic ókkol aijja hoóñtte kiyamot. Aijja Isa no lame, Dajjal no aiyé, Dajjalore Isa kotol goríbo, falana goríbo, ín beggún kahani ókkol beggún. Báiyain ókkol, cirik goille jonnot haram. Ar uggwá ayator maze Allah subhanahu wa ta'ala ekkán gótonar maze ayat de, Suratun Nisar maze, إنا أنزلنا إليك الكتاب بالحق لتحكم بين الناس بما أراك الله. Allaye, mi tore ibá kitab diyum be, Allar nobire hoódde, tui manúic ókkolor dormiyanor maze hókkor sáte tui faisala goríbolla. Allaye tore zilán dehái diyé. ولا تكن للخائنين خصيما. Tui zin héyanot goijjé, suri goijjé, hítarar torofottú tui ki no goris, koijja gorí no goris. Allaye híyan maze ahkam boyan goitte goitte, tarfore ahérotte aiyé de, ولولا فضل الله عليك ورحمته لهمت طائفة منهم أن يضلوك. Allar fozol tor fore no óito, Allar rahámot no óito, ítarar bútottú uggwá forike kosdo goijjé re, tore ki goríbolla? Tore oinno cis loi faisala goráibolla, tore mucrik banaibólla, oinno hotá loi faisala goráibolla. أن يضلوك, tore gumra gorí dibolla. وما يضرونك من شيء وأنزل الله, ki hoiyé íba? وأنزل الله عليك الكتاب والحكمة وعلمك ما لم تكن تعلم. Tore nuksan gorí no faribó. Allaye tore kitab ar de hékmot tore nazil gorí di, illam hurukkún cis zani di no zanot. Tore Allaye kunná golot, kunná ki, híyanor boyan donor baade Allaye tarfore hotá yián hoibare, tarfore ítara aiyé de híyanor maze raitta mocuwara gorer, ar zone fire fare lagai dibolla, híyanor maze Allaye hoódde, لا خير في كثير من نجواهم. Tuáñra de ekkán najwa goror, يبيتون ما لا يرضى من القول. Ayat híyanor maze híyan asé, nafs íbar maze, gótona íbar maze, tará raitta aiyé diba uggwá mocuwara gorer. Yar maze Allaye hoódde, aksar najwar maze, najwa, ziyán kúfiya mocuwara asé, yar maze honó faida nai, إلا من أمر بصدقة. Mogor sodaka zitara amor goijjé, yián tuñí luwe beya babe hoódde maincóre, Afosor maze tuáñra mojlis boiccó, yíanor maze maincóre e hotár hókum goródde, sodakar amor goró, sodaka goríbolla hoódde óite fare, أو معروف, yáto bála hotá hoódde óite fare, أو إصلاح بين الناس, yáto manúic ókkolor dormiyanor maze islah gorí dódde óite fare, yíanor maze ki asé? Háir asé, noóile honó háir nái. ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله, yíano Allaré razi goríbolla goródde óite fare, فسوف نؤتيه أجرا عظيما, ankarib íbaré ki ajr azim dim. ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى, ze honikka Rosulor mukhalafot goríbo, tar íballá hedayot zahér ónor baade, íballá hedayot zahér ói giyói, honnán hók, honnán nahók, yíanor maze hedayot zahér ónor baade yó ze honikka Rosulor mukhalafot goríbo, ويتبع غير سبيل المؤمنين, muminor rastar elawa arekkán rastar etteba goródde óite, ítalla hedayot, í mosola yíanor maze honnán hedayot, honnán kiyá zahér ói giyói, zahér ói baade yó tará mocora gorédde. Hedayot zahér ói baade Rosule ziyán ayat foriyadde, koumoré zanai de, yíanor maze aró ulta gorér. Aró muminor rasta, muminor rasta ibá óilde ki Kuran ibá muminor rasta, ibár elawa arekkán rasta talac gorédde óite gele, نوله ما تولى, ami zikká sai híkka firi dibilim, ونصله جهنم, ibáre jahannamot golem, وساءت مصيرا, yían óilde bicí bura thíkana. إن الله لا يغفر أن يشرك به, hámaha Allah íbar sáte córik gorónnan. Tui híyanor maze Allar hotá no mani, oinno zonor hotá mani edde ham goródde ziyán gorór, ínoré Allaye maf no goríbo. ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. Allah yar elawa zin asé, zalla mone hoó talla maf gorí dibo. ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا. Ze Allar sáte córik goríbo, íte duror gumrar maze foóñsi giyói, báiyain ókkol. Tóile córik goríbar hañza bicí dure foóñsiba goi. Ar uggwá hójor ahkam ki ki hój iín boyan gorónor baade Allaye ki hoiyé, hér maze dahám de, ومن يعظم حرمات الله فهو خير له عند ربه. Ze honikka Allar hurumatore taazim goríbo, yián talla buli bála, íbar Robor hañsé. وأحلت لكم الأنعام. Tuáñralla an'am ókkolore halal gorá giyé, إلا ما يتلى عليكم, mogor tuáñrar uore zin telawot gorá giyé, illa hér maze ki hoó giyé, حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل به لغير الله. Ína, فاجتنبوا الرجس من الأوثان, tuáñra wosanor kosorattú dure táko, wosan fusa iín no goijjó tuáñra, ausan ókkol zin baniyadde, buzurg ókkolor name zin baniyadde, Mokkawalaye ki goittó, أفرأيتم اللات والعزى ومناة الثالثة الأخرى zin goittó, í wosan ókkol iínottú dure táko, واجتنبوا قول الزور, misá hotáttú dure táko. Misá hotá, Allaye yián haram, yián haram, ítara horkun an'amor zin haram goré, iínottú dure táko. حنفاء لله, Allalla eksu óiye tuáñra ki goró? Ebadot goró, غير مشركين به, Allar sáte honíkkare córik no goijjó. ومن يشرك بالله فكأنما خر من السماء. Ze Allar sáte córik goríbo, Allaye no hoóre, wosanor ki goríbo, wosanor ebadot goríbo, ar Allaye haram no goré sis horkunore haram buli hoiyadde, illa iín goríyadde, oinno hotá dóri hoibo, iín óilde ki Allar sáte córik goríbo, فكأنما خر من السماء, goiyá ke te asmanottún foijjé moton ói zaibo. فتخطفه الطير, asmanor uottú foille keén óibo manúic uggwá? Hítare sile súm mari laiggé goi. أو تهوي به الريح في مكان سحيق, yáto tare háwaye loi de dur daraz elakar maze mela maijjé goi. Hítar hálot zillan bura óibo, illan óibo de, halas, tuáñr hálot beci bura óibo. Ar uggwá ayator maze Allah subhanahu wa taala ki hoór, وقالت اليهود عزير ابن الله. Yuhudi ki hoiyé, Uzair hoódde íba Allar fua, وقالت النصارى المسيح ابن الله. Nasaraye ki hoiyé, Masih hoódde íba Allar fua, ذلك قولهم بأفواههم, Allaye hoódde no, hítarar zubani hotá, يضاهئون قول الذين كفروا من قبل. Yar agottú zin kafer ókkol guzori giyé goi, híine zillan, ولا تذرن ودا ولا سواعا ولا يغوث ويعوق, zillan Nuh koum, híllan Hud wagaira, iínor koume zillan hoiyé, híinor hotá hoóre ek zillan. قاتلهم الله, Allah híinore kotol gorouk, أنى يؤفكون, ítara hon mikká dar gorí. اتخذوا أحبارهم ورهبانهم أربابا من دون الله, iíne dinor hotá. Allar dinor hók din íbar mutadayyin no diya. Tará de, tará Allar din íbar mutadayyin no diya, horkun adiyan ókkol banai loi diya. Iínor mutaallik Allah subhanahu wa taala tará hore ki goijjé? Tará ahbar adde, tará Yuhudi ókkole nizor moloi ókkolore, tarbare Nasara ókkole nizor ruhban ókkolore, abed ókkolore, tará Allare bad diyé de Rob mani loiyé. Hañráke añárar Rob kona diba Allah, asman, zomin, wagaira, in beggún baniyé diba añárar Rob diya. Iba Allah, iba añárar Rob iba. Lekin tará Allare bad diyé de tará Rob mani loiyé, moloi ókkole den ho, pir ókkole den ho, hí torika motin solto tará. والمسيح ابن مريم, Masih ibne Maryamore Rob bani loiyé, وما أمروا إلا ليعبدوا إلها واحدا, tarare hókum gorá no za ekmatro ek Allar ebadot goríballa hókum gorá giyé de, إلها واحدا. Uggwá Allar ebadot gorí tará, inor ebadot goitto hén goddé. لا إله إلا هو, Allah íba bare ar uggwá nai, سبحانه عما يشركون. Ítara zin corik goré, inottún Allah óilde ki pak. Ó báiyain ókkol, in cirik. Añára ehón Abu Hanifa, Shafi, Maliki, Hambali, Bin Baz, Usaimin, na, añára zinore aijja corik gorí, ítarar zomanar maze tarár moloi ókkole tará ki bani loiyé de, Rob mani loiyé. Í cirik, í cirik in, in beci bura cirik. Ine añárare dóngco gorí félaiye, aijja añárare basaibolla honikka basar no basar. E cirikor dóri Allar hañse dua in no foóñser. Añára hoto dilla Allattú magir, lekin Allaye no basar. No basar ki wajá ki? Allaye, وكذلك حقا علينا ننجي المؤمنين, muminore nejat dibo hoiyé de. أنتم الأعلون إن كنتم, mumin óile tuáñra ki uoijja óibo hoiyé de. إن تنصروا الله ينصركم. Tuáñra Allare modot goille Allaye tuáñra modot goribo, lekin Allare añára modot no gorí, Allar din ibare tuliyar de añára modot no gorí. Ó báiyain ókkol, areggwá ayator maze ine diyar de kiyamotor din ekrar goribo, ki hoibo? وبرزت الجحيم للغاوين. Iba óilde Suratut Tauba, iba óilde ki? Suratul Shuara maze. وبرزت الجحيم للغاوين. Jahannamore gumrah ókkolor lai kúli diya zaibo. وقيل لهم, tarare hoó zaibo, أين ما كنتم تعبدون, tuáñra zin ebadot goittá hín horoi? من دون الله, Allare bad diya de, هل ينصرونكم, ki tuáñra modot goribo né ítara? أو هل ينصرونكم أو ينتصرون, yáto ki tará húde bodola dit faribo? فكبكبوا فيها هم والغاوون, ítara hér maze dali diya zaibo, hítara óite loi ar gumrah zedún asé inore. وجنود إبليس أجمعون، وجنود إبليس أجمعون, Iblisor junud ókkol beggúne jahannamot dali diya zaibo. قالوا, ettót maze tará, وهم فيها يختصمون, tará hér maze hoijja goribo. تالله إن كنا لفي ضلال مبين, tará ki hoibo? Allar kosom gorí de, añára ore kúla gumrah maze asílam. إذ نسويكم برب العالمين, zettót maze tuáñrare añára Robbul Alaminor sáte borabori goijjí. Añára duniyar maze Allaye ziyán háram goijjé, yíanor sáte añára buzurgo ókkolor zin háram goijjé, ín loi borabor goijjí. Hé, zillang Allar ebadot gora foitto, añára tuáñrar hotá mani tuáñrar ebadot goijjí, yíanor maze ki borabor goijjí. وما أضلنا إلا المجرمون, añárare gumrah no gore, ekmatro mujrim ókkole añárare gumrah goijjé de. Tarbare فما لنا من شافعين, añáralla hono sufaris gorí tákito no, ولا صديق حميم, hono ki háles dustó tákito no. فلو أن لنا كرة فنكون من المؤمنين, añárare arebbar duniyar maze di faradde óito óile añára mumin boni diyum boi. Íllan hoibo tará. Ó báiyain ókkol, yíanor dóre beggún jahannamot foriba goi. Allah subhanahu wa taala añára beggúnore í Allar hotáre háles gorí maniyar de, de Allaye amonor wada der, amonore hásil gorí faribálla, hedayot ola bútotte boni faribálla añára beggúnore Allaye toufik douk. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.